pasang ini pasang masukan nggak tuh? Kita dulu ini dikancing dulu. Mana botnya itu tadi? Buat 4 biji itu yang baru-baru tuh. Mana 4 biji baru-baru itu? Ya. Ganti dia. Kumaha teh tadi ya tinggal dipasang. Sekarang YouTube udah laku, ada konten gratis. Lihat dulu mati aja di laut. Dealer itu yang kurang ajar. Ini businya kayak pipa ya. Mana buat ini? Itu. Oh ini. Pasang aja nih. Iya. Lain satu itu nanti. Hah? Lain satu. Udah ada lagi sana. Udah Bisa beda-beda. betul. Panjang-panjang sana. Pasang itu yang mana? Aman sudah, ada yang lain. Mantap. Kurang teh, kabingungan. Nomornya 5. 6. Dia tetap 5. 5. Ini. Nah, Iya. balik. Sampai body. Lagi lain. Hah? Lalu bawah. Kita buka aja. Ya. Pelak tadi. Steperingnya mana?
bolak-balik gitu. Kapan tuh kerja kan? Nah, kontennya kamu punya konten dulu. Jangan ikutin gue bro. Kamu kontennya. Nanti lengket dia transmisinya bro. Kamu kasih konten. Ini padahal udah senior ini. Ganti pernya. Ini apa pernya? Empatnya. Ini kah? Enggak pasnya tuh. Panas springnya tuh masuk. Kayak springnya di sini. Kiri kanan. Dah? Kiri di bawah. Nah. Nah. Kasih gede. Yang lagi yang sebelah. Nah.
Mantap. Apa sih namanya? Tuh, mulai nih Pak. Berarti itu kan? Ini di atas ya? Spotnya ngarep. Bersih. Mana-mana. Kurang juga. Kayaknya kurang satu. Beloknya pasar. Yang banyak keganangan. Di situ. Piringnya mana? Mana itu? Hah? Oh, ini yang kotor. Akhirnya nyerahkan diri. Apa tiap malam dihantuin bilang. Tadi nyerahkan orangnya beritanya. Hah? Nyerahkan. Nyerahkan ya? Menyerahkan diri ya. Dia bilang ngomong. Dia diberitain. Itu kayak di sini dulu Pak. Lama Pak, di sini dulu nyerahkan diri. Akhirnya nyerahkan diri kenapa? Dihantuin. Iya. Nah, apa gua bilang dibayang-bayangin. Sama awalnya. Itu malam dulu sampai itu. Pas malam lebaran ya. Kalau kamu nih dulu pas malam lebaran. Mobil apa yang ngajak truk?
Samarinda ini. Samarinda. Kurang. Bukan. Atau mobil dari sana. Kumpul-kumpul. Pasok. Dulu bang saya dirap, sekarang tak dapat. Dulu di Tokyo kan sepatu murah kan. Udah? Gitu aja. Hah? Apa ya? Apa ya? Weh, titik banyak. Banyak lah. Plat gitu. Plat gitu. Mulutnya tangan. Pernya ini belum lagi. Ini enak. Aduh. Dari Arab ya? Iya. Oh. Pas itu pelayan rumah ya. Ini harus di
peluru. Ini. Oh iya betul. Ya. Ya. Gimana dia tadi yang last itu? Nih. Kuat. Cara laut itu kali. Ini kalau jalan perasaan jalan. Saya pastikan dulu lah.